Uşaklar bu en paalı, ne var bizim yaşamamızda. Uşaklar yaşamanın çiçekleri. Halklararası uşakları koruma günündä yaradıcılık evdä geçti konţert. Традиционно готовят большой концерт. Мы постарались зоны Biz her yıl bölä yortuları geçireriz. Uşaklar bizdä pek islää hem akıllı. Onnar çalêrlar, oynêêrlar, resimnerlär. Biz onnara baaşışları da verecez: dondurma hem çupa-çupsları. Детям было интересно, и чтобы они себя почувствовали счастливыми. Uşaklar hem onnarın anaları, bobaları bu konţerti pek beendilär. Очень классный праздник. Pek gözäl bir konţert. Bän pek beendim onu. Праздник замечательный. Bän gördüm, ani terbiedicilär hem uşaklar bu yaradıcılık evindä çalışêrlar barabar. Onnar gözäl çalêrlar hem oynêêrlar. Resimnär onnarda pek gözäl. Mayıl oldum. Baktım da hepsi en kötü işleri unuttum. Старались на славу, поэтому праздник удался очень хорошо. Мне очень понравилось, детки. Pek gözäl hem meraklı uşaklara hem dä analara, bobalara da. Konţerttän sora uşakları beklärdi akvagrim, oyuncular hem türlü meraklı programalar. İrina Karaman, Grigoriy Stavilov, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär.